Malawi Today. Msewu wa Makanjira ndi umodzi mwa misewu imene yakhala ikudandaulidwa kuti ikonzedwe. Boma limene lapita mbuyo lidayika ndalama zapadera zoti zikonzere msewu umenewu, koma sizimadziwika kuti msewu umenewu ukuyendera pati ndipo ndalama zimene zinapita kuti. Ndiye patakali pano kukuchitika vuto limene lasausa anthu kwambiri kumeneko. Anthu akuvutika pa msewu umenewu wa Makanjira, makamaka pa bridge ya Lungwena. Malinga ndi ripoti la Zodiac Online latsimikiza kunena kuti anthu ena amboma la Mangochi adandaula ndi vuto la kuonongeka kwa msewu wa Makanjira, pomwe akhala pafupifupi tsiku lonse kudikira kuti awoloke madzi akaphwa pa mtsinje wa Lungwena. Malingana ndi driver wina amenewa ndi Abdul Matola, anthu akhala ali pa mtsinjewu pomwe madzi adzaza a mvula imene inagwa chakummawa ndipo inagwa kumapiri, ndipo madzi ochokera kumeneko ndi amene adzazisa mtsinje umenewu wa Lungwena ndi kuwononga bridge imeneyo, pomwe wati ili ndi vuto limene lilipo tsiku ndi tsiku. Nawonso Fred Mphaso, kapena kuti Mphaso Fred, ati atafika pamalo pa 8 o'clock mmamawa atatuluka ku chipatala ndi odwala anakhalapo mpaka na 4 o'clock madzulo nkuti adakali malo omwewa, ndipo aonjezera kuti amayi ndi ana akukumana ndi vuto lotereri tsiku ndi tsiku nthawi zonse akafika malo ngati amenewa. Zinthu zomvetsa chisoni kwambiri. Ndipo Zodiac Online itafika pa mtsinjepa inapeza kuti galimoto za nkhaninkhani zili pamenepa mbali zonse za mtsinje wa Lungwena. Anthu atatsika ndi kukhala pansi pa mitengo kupuma ndi kuonerera, ena akuolosa njinga za moto komanso akuolosa anzawo powabereka kumsana. Apa anthuwa apempha adindo kuti achitepo kanthu msanga potesa mavuto a maulendo ndi mtengatenga. Izi zikudza pomwe atsogoleri akhala akulonjeza kuti ndalama zomangira msewu zinapezeka kalekale ndipo ayamba kuumanga. Monga tinanena kale mbuyo muja kuti maboma amene apita mbuyowa, makamaka boma limene linalipo la MCP linalengeza kuti lapeza ndalama zomangira msewu umenewu wa Makanjira, koma padakali pano kuli zii. Afuma Makanjira ndizoona kuti ndanena kuti ngati ndibwera kuno ndiyende mu msewumu chifukwa Cyclone Freddy ulendo uja kuti ndizibwera pa ndege nchifukwa kuti sindikadata nkubwera komwe. Misewu itadukiratu madera ambiri akuno kumwera kwa dziko la Malawi. Ngakhale panopa ukhoza kuona tikuchita kumaoloka ndithu nkumalowa m'madzi chifukwa chakuti madziwo acheperapo, koma msewu umenewu suli bwino mpang'ono pomwe ayi. Chimene ndifuna nkutsimikizireni nchakuti mwezi wathawu amfumu aku Saudi Arabia adatumiza nthumwi yapaderadera ndi chikalata kwa ineyo. Ndi atabwera mu ofesi mwanga tili kucheza, adanena kuti President, ndimafuna inuyo ndi anduna wanuwa apiti msoso ndi anduna wanuwa mubwere pamene ufumu wa Saudi ndi aluya aukambirana za ubale ndi Africa, kuti pa nthawi imeneyo inuyo mudzasayinire pangano lakuti ifeyo tadzipereka. Andituma ndikuwuzeni zimenezo kuti tikonze msewu wa Makanjira. Koma alipo wena
amene sakufuna kuti zimenezo zichitike chifukwa afuna kuti inu mubasa ukabe kuti nkhani ya ndale iziwayendera iwowo ipire ifeyo kuti talephera kuchita zimene dani latichita. Ndipo sitikudziwa kuti msewu umenewu upitirira kapena ayi pamene boma la Nyuwane lafika. Zinthu zomvetsa chisoni ndipo ukamva kambanga mwala wekha kumamva kuti zimenezi zikuchitika mdziko momwe muno pamene anthu akuvutika kuoloka. Kodi anthu amenewa aoloke bwanji? Anthu amenewa adusa bwanji? Mwina bola anthu amene ali ndi njinga za moto akumatha kuolosa kuti pozinyamula ena kuolosa na kupereka na kunsana. Nanga magalimoto amene ali mbali zonse za mtsinje umenewo aoloka bwanji? Izi ndi zinthu zoti zitha kubwezeretsa chitukuko cha dziko lino makamaka cha dera limeneli mbuyo, chifukwa ndi msewu wofunikira kwambiri, ndi bridge yofunikira kwambiri imene ikulumikizisa anthu atsidya lina ndi tsidya lina. Komanso anthu ama business awo kuti aduse malo amenewa avutika kwambiri. Ma business ayima mdera limeneli la Makanjira. Zinthu zomvetsa chisoni. Chitukuko chikubwerera mbuyo malingana ndi katangale komanso ziphuphu zimene zimalowa pa ntchito za chitukuko. Nanga ndalama zomangira msewu umenewu zili kuti? Akuluakulu, zimenezo ndi zimene tinakubweretserani mmawa uno pano pa Malawi lero. Mumve zimene zikuchitika m'madera osiyanasiyana makamaka dera limeneli la Mangochi ku Makanjira uko. Tapangani subscribe, tapangani like, tapangani comment makamaka ino anthu aku Makanjira, anthu aku Mangochi. Timve maganizo anu pa za nkhani imeneyo. Timve kuti inu mukuganiza bwanji, muchitapo chiyani pamene boma lakhala likulonjezani msewu umenewu koma osamanga, ndipo lero anthu akuvutika kaolokedwe ka malo amenewa. Tapangani comment mu comment section, timve maganizo anu. Tapangani share kuti zambiri zimene timaponya malo ano zisamakuphonyeni. Koposaposa panga turn on notification bell kudina kabelo kaja kuti tikaponya video malo ano isamakuphonyeni. Inunso muzikhala anthu oyambirira muzidziwa kuti Malawi lero yaponya video ya Nyuwane. Kufikira nthawi ina tingoti mwakoma nonse, zikomo.